Сибирьдегі регионнар аразында Хакас чирі хыра тоғыстарында иң алтында парча. Совет ӱлгӱзі тузында пісте наа пілістер паза технологиялар чапчаң тарап турғаннар. Аннаңар аал хонии киліс киренде промышленностьтаң на хал турған. 90 чылларда прай чуртас сайбалып, совхозтар, істезіглер апарысхан хоныхтар, институттар тоғынмин сыхханнар. Прай ізеніс рынокка ла полған. Че соондағы чуртас саңай пасха салтарлар сығар килген. Хыраларда тамах культураларын ӧскірбезе, Хакасиядағы аал хонии хаҷан даа азахха тур полбас. Конференция идерге сағынчабыс пу КФХ тірезі, Бейский районның, мында олар чахсы тоғын парчалар, сам тамахтар сал парчалар, ниме, пуғдай салчалар, гречиха салчалар, и горох сал салған, сула сал салғаннар, ам халғанҷы тамахтарын сал парчабыс, вот мында пу чазыларда піс мында араласчабыс оларға. Совхозтар тузындағы технологиялар санығла хал парғаннар. Пӱӱн хыралардағы тоғыстарны прай саринаң сананып апарарға кирек тіпче. Чирні хайди тартарға, анда хайдағ ӧзімнерні одыртарға, оларны орта удалирға, суғлирға паза кирек удобрениелер чайарға. Хакасиядағы чир аймах пасха, аннаңар тамах ӧскірер оңдайлар идӧк пасхалалчалар. Мында ӱрее кір парбас ӱчӱн иң пастап тирең істезіглер апарарға килісче. Аннаңар агрономнарның паза учёныйларның пілістері пу сурығда пазох ла пастағы орынға сығыс килгеннер. Кӧзімге харығ полчатхан оттарны ла чох идер ӱчӱн кӧп тус мындағ істезіглер апарарға килісче. Чирнің кӱзін оңдайын піліп албаанда, гербицидтерні дее чайарға чочыныстығ. Аны кӧрербіс, запас питательных веществ и запасы влаги. Пу хайдағ чирге салча. А хайди препараттар тоғынча, анзын уже пасхалары кӧрер. Пу чирлері Асхыстың хыриннаң чахсы арах. Ну, самый чахсы Таштып чирі. Кӧп чыллар Пии аймаанда тоғынчатхан тірезе крестьян-фермер хонии позының чирлерінзер науканы удаа тартча. Олар істезіглерге чирлерін пирчелер, техниканаң даа полыс пирчелер. Пу хоных алнындағы чылларда 1000 ла чағын гектарда тамах культураларын салҷаң полза, пӱӱл тастал парған хырларны арығлап, чирлерін 1250 гектарға алғыдыбысхан. Пӱӱл олар тамах, сула, гречиха паза горох тарып салғаннар. Мал-хус тутпин, ӧӧнінде хыраларнаң на айғасчалар. Прай ӧскіріп алған тамахтарын ӱренге тимнепчелер. Артхан халғаннарын мал азиина позытчалар. Республикада мал саны кӧптелчеткенде, олар сығарчатхан ниме ноо ӱр тудылбинча. Пӱӱлгі конференциядаң хоныхтағылар тамах ӧскірер наа пілістер алып аларға сағыстығлар. Таныхтир кирек, аны олар посха тикке алып поларлар.